Þetta klikkar bara. Start. Er fundurinn byrjaður? Nei, ég var að kveikja hann. Einn, tveir, þrír. Já. Sko. Ég veit ekki. Það sé meira hérna. Kristján. Það er ekki það. Þú ert með forrið tölvu til að fara inn á það. Hann er líka með klámið í enda með hann. Istanbul. Einn, tveir, þrír. Ekki bæja það núna. Það er viktigt til að slökkva og lofta nægna. Einn, tveir, þrír. Þetta á að vera valið, sko. Það er hérna. Það breytist hérna á mér, sko. Það er því að ég hef ekki opnað þennan sal, sko. Það voru alltaf virkar. Já. Einn, tveir, þrír. Þessi virðist virka upp. Hvað segir þið? Já, einhvern veginn. Svona, já. Kann ekkert á það. Hvað ég kann ekkert á það? Já. Ég ætla að sjá.
Heilbrigðisráðherra, bæjarfulltrúar, samstarfsfólk og aðrir góðir gestir. Gleðilega hátíð. Heyri stílla í mér. Svona. Verið hjartalega velkomin á ársfund sjúkrahússins á Akureyri. Ég heiti Hilda Jana Gísladóttir og samskiptafulltrúi hér á sjúkrahúsinu og það mér sannarlega mikill heiður að gegna hlutverki fundarstjóra hérna í dag. Við gerum okkur líklega öll grein fyrir því hversu mikilvægt að sjúkrahús á Akureyri sé öflugt og hún sé traust heilbrigðisstofnun. Hornsteinn í samfélaginu okkar stundum sagt á tyllidögum. En frá því að ég hóf störf hérna, þá hefur ég sannarlega fengið að kynnast því hversu umfangsmikil og fjölbreytt starfsemi sjúkrahússins og í hversu mörg horn þarf að líta dag frá degi. En það endurspeglast ekki síst í gildum sjúkrahússins, öryggi, samvinnu og framsækni. Þó að margir tengi sak fyrst og fremst við heilbrigðisþjónustu á Norður- og Austurlandi, þá þjónar sjúkrahúsið í raun fólki af landinu öllu og jafnvel víðar að. Ef við lítum aðeins á þjónustutölu síðasta árs eftir póstnúmerum, þá kemur nokkurt áhugavert í ljós. Hér sjáum við þessa rauðu díla þar sem að framkoma póstnúmerin sem við getum síðan þysjað inn á og kemur inn á heimasíðun okkar. En þar til dæmis var ég aðeins að leika mér og þar kom í ljós að á liðnu ári. Þá voru til dæmis 92 frá póstnúmeri 105 Reykjavík, 82 frá Grafarvogi, 112, 63 frá Selfossi, 52 frá Reykjanesbæ og 41 frá Vestmannaeyjum, því að við á Akureyri nefnum alltaf Vestmannaeyjar þegar á góða stundir eru. En það ekki nóg, því að það eru líka ansi margir skjólstæðingar sjúkrahússins á Akureyri sem eru erlendis frá. Og mér þótti forvitnilegt að sjá heimskortið. Þjónustu þegar sak komu í fyrra, meðal annars frá Úganda, Chile, Malasíu, Íran, Nýja-Sjálandi, Perú, Mexíkó, Bandaríkjunum og Grænlandi, svo dæmi séu tekin. En það sýnir okkur hversu víðfeðm áhrif og tengsl sak hefur. Á dagskrá fundarins í dag þá fáum við fróðlega innsýn í starfsemi síðasta ársins 2024. Við rýnum í það sem hefur áunnist og hvernig við höfum tekist á við helstu áskoranir. Við fáum einnig að heyra erindi þróun í gæða- og sjúklingaöryggismálum sem tengist beint yfirskrift fundarins, samskipti, öryggi, gæði. Við munum fara yfir ársreikning, heiðra og hvetja starfsfólk og hlusta á kynningu frá hollvinum sjúkrahússins á Akureyri þeirra mikilvæga starf. Fundurinn stendur yfir í 1,5 klukkustund án hlés og að honum loknum þá verður boðið upp á léttar veitingar þar sem að tækifæri gefst til að ræða efni fundarins og framtíð sjúkrahússins á Akureyri í góðum félagsskap. Að þessu sögðu þá lýsi ég ársfundi sak formlega settan og býð næsta í pontu heilbrigðisráðherrann okkar, hana Ölmu Möller, sem við erum ákaflega þakklát fyrir að hún heiðri okkur með nærveru sinni hér í dag. Forstjóri, fundarstjóri, kæra starfsfólk, aðrir góðir gestir, kæru félagar. Það mér sérstök ánægja að vera með ykkur hérna í dag og að ávarpa ársfund sjúkrahússins á Akureyri í bæ og landshluta sem að liggja nærri hjarta mínu. Við segjum oft að ég sé þriðji þingmaður Samfylkingar í kjördæminu og það minnir mig á að ég var beðin að skila kærikveðju frá þingmönnunum Loga Einarssyni og Eydísi Ásbjörnsdóttur. En ég auðvitað heilbrigðisráðherra alls landsins og svo ég auðvitað stolt af því að við hjónin leggjum til mönnunar hérna á sjúkrahúsinu. En þeir eru orðnir allnokkrir ársfundirnir sem ég hef setið síðustu daga og vikur, enda sá tími ársins. Og mér finnst gagnlegt og hressandi að sitja slíka fundi. Þeir veita góða innsýn í fjölbreytt verkefni og mikla vinnu sem framfer á heilbrigðisstofnunum allt land. Og þetta líka frábært tækifæri fyrir mig að sjá og hitta fólki sem heldur heilbrigðisþjónustu okkar landsmanna gangandi alla daga, allan sólarhringinn árið kring. Og það ekki lítið verkefni. En ég þreytist ekki á því að tala hve miklu skiptir að stofnanir heilbrigðiskerfisins og raunar allir veitendur heilbrigðisþjónustu starfi saman og gangi í takt.
Því betur sem það tekst, þeim mun betur heilbrigðiskerfið í stakk búið til að takast á við áskoranir og veita sjúklingunum heildstæða, góða og örugga þjónustu. Og það þannig að veikleiki á einum stað verður veikleiki kerfisins í heild og getur bitnað á þjónustu við sjúklinga. Og ríkisstjórnin meðvituð þann vanda sem innviðaskuld á hjúkrunarrýmum veldur og SAK fer ekki varhluta af. Þar hyggst ríkisstjórnin lyfta grettistaki og endurspeglast það í því að hér var ráðherra félags- og húsnæðismála og undirritaði samkomulag við bæjarstjórann Akureyri byggingu nýs hjúkrunarheimilis við Þursaholt 2. Svo ég tali áfram samstarf og samvinnu verður mér hugsað til upplýsingakerfanna sem notuð í heilbrigðisþjónustu og ein af mikilvægustu stoðum þess. Það ein af forsendum góðra þjónustu að vanda sér til skráningar upplýsinga í sjúkraskrár og að þær fylgi sjúklingnum hvar sem þeir sækja sér þjónustu í kerfinu. Starfsfólk SAK hefur verið duglegt að koma á framfæri athugasemdum varðandi rafræn kerfi og á þær hlustað og við þeim brugðist. Sú upplifun sem við höfum í dag því miður oft brotakennd. Í heilbrigðisráðuneytinu var því ákveðið að ráðast í úttekt til að fá heildstæða mynd af stöðu stafrænna umbreytingar í heilbrigðiskerfinu og við munum svo auðvitað nýta þær niðurstöður til umbóta svo við getum skapað heilbrigðiskerfi sem að þjónar sjúklingum og starfsfólki betur. Við höfum tækifæri til að sameina kraft okkar til að bæta skilvirkni og nýtingu fjármuna. Með stafrænni þróun sem styður allar stofnanir verðum við sterkari saman. SAK annað af 2 sérgreina sjúkrahúsum landsins og sinnir bæði almennri og sérhæfðri heilbrigðisþjónustu fyrir íbúa á stórum hluta landsins, það norðanlands og austan. Sjúkrahúsið hefur einnig lögbundið hlutverk sem varasjúkrahús, en hingað til hefur ekki legið fyrir skilgreining á því hvað það hlutverk felur í sér. Þetta þarf að vera skýrt ef á reynir. Það hvaða þjónustu sjúkrahúsið þarf að geta veitt og hvaða búnaður þarf að vera til staðar, einkum á sviði bráða þjónustu. Í janúar skipaði ég því starfshóp til að skilgreina þetta hlutverk SAK og hópurinn skal í vinnu sinni taka mið af þjóðaröryggisstefnu, almannavarnalögum og viðbragðsáætlunum, jafnframt því að meta möguleika Landspítala og annarra stofnana til að bregðast við ófyrirséðum aðstæðum. Síðan þurfum við svo í framhaldinu auðvitað að byggja upp þjónustuna hér til samræmis. Það einnig ástæða til að nefna að hér miðstöð læknisfræðilegrar þjónustu sjúkraflugs í landinu, sem gríðarlega mikilvæg stoð í heilbrigðisþjónustu við landsmenn. Vel skipulagðir og öruggir sjúkraflutningar mikilvægt byggðamál í okkar dreifbýla landi. Oft skiptir sköpum að koma veikum eða slösuðum sjúklingum sem fyrst á sjúkrahús, oft langan veg. Þá sjúkraflug besti kosturinn. Það ekki ofsagt að þekking og reynsla á sviði sjúkraflugs sé eitt af aðalsmerkjum SAK. Auk sjúkraflugsins hefur hér verið rekinn sjúkraflutningaskólinn sem annast menntun sjúkraflutningafólks á landsvísu, allt frá árinu 2002. SAK hefur einnig fest í sessi sem mikilvægur kennsluvettvangur í heilbrigðisgreinum fyrir lækna í sérnámi, hjúkrunarfræðinga og fleiri starfsstéttir. Þessi þáttur lykilforsenda þess að byggja upp öflugan mannauð í heilbrigðiskerfinu og stuðlar einnig að því að fólk í þessum mikilvægu stéttum festi rætur og sjái framtíð í störfum hér á Akureyri og einnig á öðrum heilbrigðisstofnunum utan höfuðborgarsvæðisins. Þetta því líka mikilvægt byggðamál. Við stöndum frammi fyrir mikilvægustu innviða fjárfestingu við SAK til þessa.
nýbyggingu sem brýn og óumdeild. Hún mun bæta aðbúnað sjúklinga og starfsfólks og mun styrkja samkeppnishæfni SAK sem vinnustaður. Þjónusta við sjúklinga og aðbúnaði þeirra á vissulega alltaf að vera í fyrsta sæti, en aftur á móti fara oft saman hagsmunir sjúklinga og starfsfólksins. Og ég hef séð mörg dæmi það hvernig bættur aðbúnaður og aðstaða á vinnustað snar eykur starfsánægju og dregur úr starfsmannaveltu. Og þetta því allra hagur. Þessi nýja bygging ekki aðeins veggir og gólf, hún forsenda fyrir framtíðarsýn sjúkrahússins sem leiðandi stofnunar utan höfuðborgarsvæðisins. Og talandi innviða fjárfestingu, þá langar mig til að nýta tækifærið til að minnast á gríðarlega verðmætt framlag hollvina SAK þegar kemur að endurnýjun tækja og búnaðar. Og ég hef fylgst með því í gegnum árin. Samtökin hafa mikilvægur bakhjarl sjúkrahússins og þeirra rausnarlega framlag skiptir sköpum fyrir sjúkrahúsið. Fyrir það ber að þakka sérstaklega. Ein af áskorunum í heilbrigðisþjónustu að jafna aðgengi fólks að þjónustunni, óháð búsetu. Það gerum við best með því að færa þjónustuna nær fólkinu, en margt fleira þar undir. Með því að byggja sérgreina þjónustu hér á Akureyri getum við dregið úr ferðum sjúklinga suður yfir heiðar. Það gott fyrir sjúklingana og aðstandendur þeirra. Og í flestum þeirra það líka hagkvæmara. Nú veit ég ekkert hver að gera hér athugasemdir við málflutningin. En ég vil nota tækifæri hér til að fagna þeim árangri sem náðst hefur í geðheilbrigðisþjónustu hérna á SAK. Eftir áskoranir á síðasta ári þá hefur sá merki áfangi náðst að það ekki biðlista lengur á dag- og göngudeild geðdeildarinnar. Þetta tókst með markvissum umbótum og breyttu stjórnunar fyrirkomulagi og til hamingju með það. En kæru félagar, samskipti, öryggi og gæði yfirskrift þessa ársfundar SAK. Þetta er góð yfirskrift, alveg sérstaklega þegar ljóst að þetta ekki orðin tóm, heldur endurspeglar það sem SAK einmitt stendur fyrir. Frá því að sjúkrahúsið hlaut alþjóðlega vottun árið 2015 hefur það verið í fararbroddi með skýrar gæðakröfur og markvissa þróun. Þetta ber glöggt vitni metnað og fagmennsku ykkar sem hér stjórnið og starfið og ég hlakka til að heyra meira það hér á eftir. Ég vil að lokum þakka ykkur öllum fyrir vel unnin störf og minni á þá staðreynd að mannauðurinn dýrmætasti auður heilbrigðiskerfisins. Því eitt brýnasta verkefnið að hlúa að starfsfólki, skapa góðar starfsaðstæður, áhugavert og hvetjandi starfsumhverfi og tryggja nýliðun í öllum þeim greinum sem grundvöllur starfseminnar. Ég mun sem heilbrigðisráðherra gera allt sem í mínu valdi stendur til að vinna að þessu markmiði með öllum þeim sem að því þurfa að koma. Ég hlakka til að eiga áfram með ykkur gott og gjöfult samstarf í embætti mínu sem ráðherra. Það verður örugglega í nógu að snúast hjá okkur, en til þess verkin að vinna þau og verkefnin að leysa þau. Við gerum þetta saman, gangi ykkur vel. Við þakkum Ölmu Möller heilbrigðisráðherra kærlega fyrir og þá komið að ávarpi forstjóra Hildigunnar. Gjörðu svo vel. Já, heilbrigðisráðherra, bæjarfulltrúar, kæru samstarfsfélagar og aðrir góðu gestir. Þetta eitthvað ekki að birka. Förum við í gamla. Það ekki, þegar tæknin vill ekki vera eins og ég vil og höfðu þetta svona. En ég bið ykkur öll hjartalega velkomin á ársfund sjúkrahússins á Akureyri og ársfundurinn dýrmæt stund og þarna tækifæri til að staldra við, horfa öxl og rifja upp hverju við höfum áorkað síðastliðið ár
og ekki síður til þess að horfa fram á veginn. Nú eins og fram hefur komið yfirskrift fundarins samskipti, öryggi og gæði. Þessi 3 hugtök eru ekki einungis orð á blaði, heldur kjarninn í okkar góðu starfsemi. Góð samskipti eru undirstaða trausts, án trausts verða hvorki öryggi né raunveruleg gæði tryggð. Og við ætlum að hafa sérstaka fyrirlestur þessi áhersluatriði ársfundarins hér á eftir þegar Björn Gunnarsson, sérfræðilæknir og klíniskur gæða- og öryggistjóri mun fjalla þróun í gæða- og sjúklingaöryggismálum meðal annars. Nú en árið 2024 var eins og mörg síðustu ár og næstu ár munu halda áfram að vera krefjandi. Gangi fyrirætlanir stjórnvalda eftir eins og heilbrigðisráðherra kom inn á áðan, þá glittir hins vegar í algjöra byltingu í aðstæðum okkar árið 2028, en þá áætlað að nýbygging SAK verði tekin í notkun sem og 80 rýma hjúkrunarheimili á Akureyri. Þetta ekki að virka. Ok, þá bara gerum við eitthvað svona pínu. Og við gerum eitthvað það. Ok, gerum við eitthvað svona. Þetta svona heimilislegt hjá okkur. Já, og þá glittir sér þetta í að verði byltingin og að nýbyggingin verði tekin í notkun sem og nýtt 80 rýma hjúkrunarheimili á Akureyri. Og ég verð bara að ítreka þessar áætlanir þær verða að ganga eftir svo við náum því markmið sem nefnt var hér áðan. Ok, nú en það álag sem verið hefur, bæði varðar mönnun og starfsemi sjúkrahússins mjög krefjandi. Í fyrra gætti áfram áhrif á lokunar á hlutastarfsemi Heilsuverndarhlíð vegna myglu í húsnæði og margir hafa lesið Sjúklingar á legudeildum sjúkrahússins voru því lengur inniliggjandi þar sem þau höfðu í færri úrræði að fara og það ekki ásættanlegt fyrir þennan hóp. Ég tel þau eiga mun betra skilið. 18% af legurýmum á bráðadeildum sjúkrahússins og Kristnesspítala liggja þar undir. En starfsfólki okkar hefur tekist ótrúlega vel að vinna úr þessum erfiðu aðstæðum, haldið starfseminni gangandi og sinnt öllum þeim sjúklingum sem á þjónustu okkar þurfti að halda. Nú en ekki síst vegna áherslu á mönnun hefur við einblítt á að hlúa vel að því starfsfólki sem nú þegar hluti af okkar teymi og skapa umhverfi þar sem vellíðan, endurheimt og faglegu metnaður getur blómstrað. Í því skyni var meðal annars verkefninu heilbrigð stjórnun hleypt af stokkunum í ársbyrjun og hefur strax borið árangur. Þá höfum við á síðustu árum byggt markvisst upp menningu sem leggur áherslu á gagnsæi, ábyrg samskipti og kurteisi. Á árinu var einnig unnið að samskiptasáttmála og nú unnið að innleiðingu hans. En öll á vinnustaðnum bera ábyrgð á góðum samskiptum og það verkefni sem þarf að vera stöðugt í gangi ef við viljum ná okkar markmiðum og að verða eftirsóknarverður vinnustaður sem veitir faglega og góða heilbrigðisþjónustu. Nú eins og áður segir, þá mun fyrirhuguð 9.200 fermetra nýbygging við SAK verða algjör bylting fyrir starfsemi sjúkrahússins, til hagsbóta bæði fyrir sjúklinga og starfsfólk. Í nýbyggingunni gert ráð fyrir aðstöðu fyrir lyflæknadeild, skurðlæknadeild og geðþjónustu, það að segja dag-, göngu- og legudeild. Og það áætlað að jarðvegsframkvæmdir geti hafist sumarið 2026 og má því gera ráð fyrir því að framkvæmdir verði boðnar út í haust eða næsta vor. Það ákaflega mikilvægt að þessar mikilvægu áætlanir gangi eftir hratt og örugglega og að vanda verði til verka að sjálfsögðu. Því við að byggja til að minnsta kosti næstu 70 til 100 ára. Við skulum hafa í huga að núverandi legudeildir hafa verið starfræktar í sama húsnæði í 72 ár og eru enn. Nú en samhliða því sem beðið eftir nýbyggingunni mikilvægt að sinna vel viðhaldi og endurbótum í eldra húsnæði. En það gefur auga leið að húsnæðismálin okkar ofarlega í huga þegar horft til öryggis, góðrar þjónustu og starfsánægis starfsfólks. Þess ber að geta að skurðstofur okkar komnar vel til ára sinna. Þær eru rúmlega 40 ára gamlar og það mikil þörf á endurnýjun. Og til gamans má geta að í lok menntaskólagöngu minnar þá skúraði ég í þá 9 húsnæðisskurðstofu SAK. Ég veit ekki hvort ég breyst, ég held ég breyst talsvert meira heldur en húsnæði á þeim árum. Þið verður bara að dæma þetta sjálf. Ég finnst ég allavega pínulítið öðruvísi. Nú jæja. Áfram höldum við. Rekstur ársins 2024 endaði með jákvæðri niðurstöðu en tæplega 190 milljón krónum í plús. Þetta var mögulegt vegna samstills átaks starfsfólks, stjórnenda og í mjög góðri samvinnu við heilbrigðisráðuneytið sem okkur ákaflega verðmætt. Þetta segir okkur líka annað að við búum yfir seiglu og getu.
Við erum sífellt að horfa í hverja krónu og huga að mögulegum leiðum til hagræðinga, en það breytir því þó ekki að fjármagnsgrunnurinn þarf að vera traustari og stöðugri svo hægt sé viðhalda og þróa þjónustu af þeim gæðum sem að samfélagið á rétt á. Þrátt fyrir þá áherslu sem við leggjum á mikilvægi húsnæðis, tækjakosts og fjármagns, þá er vert að hafa það í huga að starfsfólkið okkar, starfsfólkið á Sjúkrahúsinu á Akureyri, er hjartað í okkar starfsemi. Starfsfólkið er ómetanlegt. Elja þeirra, þekking og hæfni kemur í ljós hvern einasta dag. Og fyrir hvern þann sem þarf á þjónustusak að halda er það fagmennska starfsfólksins og hlýhugur sem skiptir öllu máli. Ég vil líka nefna sérstaklega að í starfsánægju könnuninni Stofnun ársins þá náðum við okkar bestu niðurstöðu til þessa. Það segir sitt árangur hingað til, þó auðvitað mig allt að gera betur á ýmsum sviðum, en árangurinn er ykkur starfsfólkinu að þakka. Takk. Við getum líka horft í viðbrögð okkar í kjölfar alvarlegs rútuslyss síðastliðið sumar, þar sem 20 einstaklingar voru fluttir á sjúkrahúsið. Það sannaðist á ný fagmennska starfsfólks sjúkrahússins sem voru fumlaus, hlý og árangursrík. Og slíkar aðstæður minna okkur á hversu mikilvæg hlutverki við gegnum í samfélaginu. Nú hluti af því að tryggja fagmennsku í starfsemi SAK byggir á sterkum grunni gæða, mennta og vísinda. SAK er eina heilbrigðisstofnun landsins með alþjóðlega vottun á starfsemi sjúkrahússins eins og hér kom fram. Auk þess sem við erum með ISO 9001 gæðavottun á starfseminni, báðar þessar vottanir staðfesta sannarlega skuldbindingu okkar til stöðugra umbóta í þágu sjúklinga og starfsfólks. Við höfum einnig vottun fyrir upplýsingaöryggi og jafnlaunavottun og þessar vottanir eru ekki aðeins viðurkenning, heldur lifandi verkfæri sem styðja við gæði, öryggi og góð samskipti í okkar daglega starfi. Menntun og þjálfun eru mikilvægir þættir í okkar starfsemi og hefur svo vegferð blómstrað undanfarin ár. Á árinu voru að meðaltali 14,7 heilbrigðisnemar á staðnum í hverri viku. Þátttaka sjúkrahússins í framhaldsmenntun, sérnámi og endurmenntun heilbrigðisstarfsfólks skiptir sköpum. Sérnámsgrunnslæknar, sérnámslæknar og aðrar fagstéttir koma í auknum mæli hingað til starfa og nýtt hermisetur sem var opnað árið 2024 eða í fyrra styrkir kennslu og þjálfunarumhverfið okkar enn frekar. Deild mennta og vísinda tengir saman fræðslu, vísindi og fagþróun og stuðlar þannig að aukinni færni og betri þjónustu þar sem þörfin er mest. Nú vísindi eiga að skipa stóran sess í starfi sjúkrahússins og unnið er markvisst að því að styrkja stöðu vísinda í samræmi við vísindastefnu sjúkrahússins. Jafnt aðgengi að aðstöðu, áskriftum og gagnagrunnum hefur aukist með samstarfi Landspítalans, Háskóla Íslands og bókasafni HA, en betur má duga skal, því það er ósanngjarnt að til dæmis námslæknar og handlegarar hafi ekki sama aðgang eftir því hvar á landinu þeir nema og starfa. Samstarf SAK og HA er einnig öflugt á sviði vísinda og eru til að mynda 4 starfsmenn sjúkrahússins með akademíska stöðu við Heilbrigðisvísindastofnun Háskólans til þess að efla rannsóknir í heilbrigðisvísindum. Nú en kæru gestir, framundan eru krefjandi en jafnframt spennandi verkefni. Til að mæta þeim þarf sjúkrahúsið á Akureyri að setja stafræna þróun og nýsköpun í forgang og það heyrðum við einmitt hér í ræðu heilbrigðisráðherra áðan. Við þurfum að vera með skýra áherslu á bætt klínísk gæði, öryggi og þjónustu við sjúklinga, aukna skilvirkni og hagræðingu og stuðning við starfsfólk og betri samhæfingu þjónustu. Og á síðustu árum hefur orðið mikil framþróun á sviði stafrænnar þjónustu og stefna stjórnvalda er skýr. Ísland á að vera í fremstu röð hvað þetta varðar. Við höfum hingað til lagt áherslu á öryggi og persónuvernd, en nú þurfum við að stíga fastar inn í stafræna framtíð. Það krefst markvissrar notkunar á þeim lausnum og stuðningi sem hið opinbera veitir og öflugs samstarfs við aðra opinbera aðila, sérstaklega innan heilbrigðiskerfisins. Við þurfum ekki að finna upp hjólið upp á nýtt, við eigum að læra hvert af öðru og nýta sameiginlega þekkingu. En til þess að þetta verða veruleika þá þarf starfsfólk tíma og svigrúm og þegar álag er mikið er hætt við að breytingar dragist. Jafnvel þótt þær geti dregið úr álagi til lengri tíma. Ef við grípum ekki tækifæri núna þá skapast tækniskuld sem getur grafið undan bæði öryggi og gæðum. Auk þess sem við glöpum möguleikum á að verða vinnustæður. Og ég held að ekkert okkar fara þangað. Stafræn umbreyting verður því meðal okkar stærsta verkefna á komandi árum.
Nú að þegar við horfum tilbaka á liðið ár, þá eru fjöldi verkefni sem standa upp úr sem á eflingu þjónustu. Við höfum unnið að endurskipulagningu á dag- og göngudeildum lyflækninga og skurðlækninga með það að markmiði að efla þjónustuna enn frekar, þannig að draga meira innlögnum. Sú vinna heldur áfram á þessu ári. Við höfum unnið að endurskipulagningu geðþjónustu í kjölfar þess að BUGL-teymið fluttist yfir til HSN með þeim árangri sem einnig var lýst hér áðan og við höldum áfram samvinnu bráðaþjónustu barna með geðvanda. Síðastliðið sumar var Akureyrarklíníkin stofnuð og er að ræða fyrstu sérhæfðu þekkingarmiðstöðina fyrir MS-sjúklingana á landsvísu og er það samstarfsverkefni sjúkrahússins og HSN. Á ég að gera eitthvað núna? Svona. Já, og það er alveg ljóst varðandi ME að eftirspurnin eftir þjónustun er alveg gríðarlega mikil og það er ljóst að efla þar þessa þjónustu. Endurskipulagning geðmála var í brennandi epli, allt frá bættri upplýsingagjöf til virkrar úrvinnslu og umbótaverkefna og er það stöðugt í þróun. Nú að fjölmörg verkefni liðins árs hafa aukið samstöðu stjórnenda og starfsfólks sem er samstiga því að styrkja stöðu SAK sem þá lykilstofnun í íslensku heilbrigðiskerfi sem sjúkrahúsið okkar er og á að vera. Og þegar horft er öxl er lífhug samfélagsins mér einnig ofarlega í huga og það hvetur okkur öll til dáða að finna hvað sjálfboðar, liðar og velunnarar eru reiðbúin að leggja að mörkum til sjúkrahússins og ég þakka þeim öllum sem hafa lagt okkur lið, hollvinum sem og öðrum af heilum hug fyrir þeirra framlag. Þetta er sannarlega ómetanlegt. En áskoranir og verkefni fara ekki frá okkur og áfram þurfum við að standa vörð sjúkrahúsið með fylgi eftir þróun í hinum ýmsu sérgreinum svo að sé veita nauðsynlega þjónustu og fylgi eftir þeim markmiðum sem sett eru fram í heilbrigðisstefnu stjórnvalda og lögum heilbrigðisþjónustu. Við þurfum að efla dag- og göngudeildarþjónustuna enn frekar og styrkja þannig sjúkrahúsið sem eina sérgreina sjúkrahúsið utan höfuðborgarsvæðisins því þannig verðum við betur í stakk búin til að takast á við áskoranir og veita sjúklingum heildstæða, góða og örugga þjónustu. Eins og fram kom í ræðu heilbrigðisráðherra þá er hér að störfum starfshópur sem falið er að vinna nánari skilgreiningu og hlutverki varasjúkrahússins og í skipunarbréfinu okkar kemur þetta fram, þetta mikilvæga hlutverk sjúkrahússins sem varasjúkrahúss, þessi hvaða þjónustu þarf að veita og hvaða búnaður og við náttúrulega bindum mikla vonir við að vinna hópsins skili skýrt skilgreindu hlutverki sjúkrahússins og í kjölfari fjármögnun í samræmi við það hlutverk eins og einnig kom fram í ræðu heilbrigðisráðherra hér áðan. Nú, SAK hefur alla burði til þess að vera framsækin stofnun og í fararbroddi. Öllum landsmönnum til góða. Framtíðin er sameiginlegt verkefni okkar allra. Með fagmennsku og samstöðu og leiðarljósi þá höldum við áfram að veita öfluga og trausta þjónustu með það að markmiði að bæta líf og heilsu þeirra sem til okkar leita. Ég vil að lokum þakka ykkur, stjórnendum og starfsfólki fyrir ómetanlegt framlag á árinu sem leið. Takk fyrir. Við þökkum Hildi Gunni kærlega fyrir hennar ávarp. Næst fáum við býð ég velkomna í pontu hana Rannveigu Jóhannsdóttur, fjármálastjóra sjúkrahússins á Akureyri, sem ætlar að kíkja með okkur á ársreikningin árið 2024. Takk fyrir. Heilbrigðisráðherra, forstjóri, kæra samstarfsfólk og aðrir góðir gestir. Heyrir ekki í mér, Ingimar. Betra, takk. Hærra. Þið eru að grínast í mér að náttúrulega. Sjúkrahús á Akureyri fór inn í árið 2024 með 156 milljóna króna halla. Það var því fyrirséð að árið yrði erfitt þegar litið var til fjárveitinga sjúkrahússins í samanburði við mönnunarþörf og annar rekstrarkostnað. Þetta er gömul saga og ný, heilbrigðisstofnun sem glímir við rekstrarvanda. En við hljótum að spyrja okkur hvernig standi á þessu, hvað gerðist og hvenær gerðist það. Það eru skiptar skoðanir orsakir, en hvað mig varðar þá er hægt að rekja stöðuna aftur til þessa tíma hér. Guð blessi Ísland. Ég held að við munum öll eftir þessu hausti, bæði ávarpinu, tímanum og því sem síðan fylgdi. Ég man eftir fundi með þáverandi forstjóra þar sem farið var yfir fjárhagsáætlun næstu 4 ára og aðhaldskrafa á aðhaldskröfu ofan. Og ég man að ég satt
og ég horfði á tölurnar á skjánum og ég hugsaði, hvernig eigum við að komast í gegnum þetta? En þá sá ég líka samheldni starfsfólksins og Elju og eftir fyrsta sjokkið þá kom andinn, við getum þetta. Við gerum þetta, við látum þetta ganga upp. Og það var það sem við gerðum. Og þetta var svolítið eins og maraþon. Við stóðum þarna á startlínunni og við horfðum á 4 ár. Löng ár í brekku. En að þeim liðnum þá værum við komin á marklínu og betri tímar myndu taka við. Og þannig héldum við á stað. Og fólk hljóp hraðar og fólk vann meira. Veikindi minnkuðu, inn á deildum voru allar vörur verðmerktar í hillum. Sótthreinsun áhalda stórjókst, innkaup á áhöldum dróst saman. Og þetta var margt alveg ótrúlegu tími að upplifa. En smell, hildi ég hana, smell, þið horfið hjá mér. En þetta tók á. Og eftir 1 ár var þreytan komin og svo leið annað ár. Og alltaf horfðum við á marklínuna í fjarska. Svo leið 3. árið og 4. árið. Og nú eigum við að komast í mark. Og betri tíð með blóm í haga. En þá var marklínan bara færð. Og í stað innspýtingarinnar sem við sannarlega bjuggumst við, það var óbreytt það. Og við horfðum áfram og krónutalan vissulega breyttist aðeins en það var engan veginn. Innspýtingin fór í heilsugæsluna, þar sem átakið heilsugæsla sem fyrsti viðkomustaður. Og hvað gerist þá? Þessi staða kemur upp þegar hámarkið er náð. Fólk er þreytt og það er búið að vinna undir vaxandi álagi, það þraukar og það horfir alltaf á þennan eina punkt. Það bara komast hingað og svo verður þetta betra. Og svo kemst það punkti. Og það var bara ekkert að breytast. Og þetta er bara að halda áfram. Og þá lendum við í þessari stöðu hér. Fólk verður dett út í langtíma veikindi. Og álagið sem byggst hefur upp undanfarin ár, það fyrir að hafa áhrif. Og við sjáum þessa þróun. Og við sjáum hvernig veikindi detta niður 2009 og 10. Og síðan fer boltinn rólega á stað. Síðan förum við ákveðið jafnvægi 2013 og 14 þegar við höldum að betri tíma séu í greind. Svo gerist ekkert. Og þá fer brekkan að byrja árið 2016. Og svo sjáum við hvað gerist. Og þegar COVID skellur á fullum krafti 2020, þá verður vond staða ennþá verri. Og eftirkasta faraldursins gætir enn þann dag í dag. Svo eru að sjálfsögðu fleiri þættir sem telja þarna. Við fengum innleiðingu á betri vinnutíma. Það eru auknar kröfur skilvirkni, upplýsingar, flóknari meðferðir í klínískri þjónustu og aukin mönnunarþörf bara heilt yfir. En við förum úr tæpum 6 stöðugildum að meðaltali í veikindum, langtíma veikindum árið 2007 upp í rúmlega 34 árið 2024. 34 stöðugildi. Það er heildarfjöldi stöðugilda á bráðamóttökunni. Þetta er eins og að hafa heila deild úti á hverjum einasta degi í heilt ár. Og þessum tölum fylgir vissulega kostnaður. Hér er kostnaður vegna langtíma veikinda. Við förum úr rúmum 30 milljónum árið 2007, sem þá var rúmlega 1% af heildarlaunakostnaði SAK, yfir í tæpar 516 milljónir árið 2024. Það er tæp 5% af heildarlaunakostnaði. Og þetta eru stóra tölur. Ef við berum saman framlag til launa frá 2007 til 2014, og við erum ekki, 2024, við erum ekki að leiða þetta fyrir neinu, við erum ekki uppregna neitt, bara tölurnar, þá sjáum við að framlag til launa hefur aukist 320% á þessum tíma. Launakostnaður SAK hefur hækkað 360%. En kostnaður vegna langtímaveikinda, hann hefur hækkað 1700%. Og þetta er vont á svo margan hátt. En ef við eigum að draga fram eitthvað jákvætt úr þessu, þá er það í dag verið að vinna markvisst að því að vinda ofan þessari þróun með tilkomu velferðartorgs og annarra úrræða, með því að hafa vakandi auga með Bradford-skalanum og horfa til starfsfólks og aðbúnaðar.
þannig að mögulegt sé að koma í veg fyrir að þessi þróun nái lengra og vonandi náum við að snúa henni við. Staðan sem við erum í dag, hún var sannarlega ekki til á einu ári og við vindum ekki ofan af henni á einu ári. Þetta er alveg hægt, en við þurfum tíma. En, skulum ekki ásækningin. Já, ég veit það, þetta er hápunktur. Á ég að smella? Ég sé ekkert að skjánum, sko. Hann er bara dauður. Eins og Hildigunnur. Það virkar ekkert hjá mér. Þá byrjum við. Eins og ég var búin að segja, þá fórum við inn í árið 2024 með 156 milljónir í halla. Tekjur ársins voru 14,5 milljarður og það hækkun 1300 milljónir á milli ára eða 9,7%. Hækkunin kom að langstærstum hluta í gegnum fjárveitingar eða 1200 milljónir. Ef við tökum fjárlög, fjáraukalög, millifærslu vegna kjarasamninga og launabætur út fyrir sviga, þá fékk sjúkrahúsið tæpar 1400 milljónir í gegnum millifærslu milli fjárlagaliða og það hækkun rúma 300 milljónir á milli ára. Þessi upphæð samastendur af úthlutun úr varasjóð 600 milljónir, millifærslu vegna niðurfelldra samninga við SÍ upp á tæpar 200 milljónir, biðlistaátak 300 milljónir, framlag til Akureyrarklíníkarinnar og verkefnis við endurheimt starfsmanna saman tæpar 70 milljónir. Og síðast en ekki síst kemur hér inn svokallaður umbunna pottur vegna þjónustu tengdar fjármagnunar, 204 milljónir. En þetta er annað árið sem sjúkrahúsið fær greitt í takt við framleiðslu klíníska starfsemi. Framleiðslan árið 2024 var tæp 4% umfram framleiðsluáætlun sem skilaði okkur rúmum 200 milljónum. Án þessa fjármagns hefði sjúkrahúsið endað í hallarekstri. Og þjónustutengd fjármögnun er okkur mikilvæg fjárhagslega. En hún er einnig mjög mikilvæg fyrir okkur gæðalega. Þar sem ítalegri skráningi sjúkraskrárkerfi skila auknum gæðum í gögnum sem hægt er að vinna áfram við þróunar og bætingar á þjónustu. Það er því mikilvægt að vanda til verka og það hefur starfsfólk sjúkrahússins gert með svo góðum árangri að tekið hefur verið eftir og sjúkrahúsið hefur lotið mikið lof fyrir. Aðrar rekstratekjur hækka 81 milljón eða 5% á milli ára. Í gjöldum eru gjöldstofnunarinnar tæpir 14,4 milljarðar síðasta ár og það hækkun upp á tæpar 877 milljónir eða 6,5%. Þar vega þyngst launagjöldin sem aukast 681 milljón eða 6,6% og skýrir svo hækkun á stærstum hluta aukningu stöðugilda og kjarasamningshækkunum. Innan launagjalda þá hækkar dagvinna tæpar 483 milljónir eða 8,5%, vaktaálag 154 milljónir eða 16% en yfirvinna 28 milljónir eða tæp 2% á milli ára. Orlofsskuldbinding lækkar á milli ára 150 milljónir. Stöðugildum fjölgaði á árinu 23 og voru tæp 630 í samanburði við 606 árið 2023. Önnur rekstragjöld hækka 171 milljónum milli ára eða 6% og skýrist það stærstum hluta af verðlagshækkunum og aukningu í aðkeyptri þjónustu tengdri mönnunarvanda sjúkrahússins. Afskriftir hækka 10% og fjármagnsliðir lækka 3,6%. Afkoma ársins er jákvæð rúmar 189 milljónir og það viðsnúningur frá fyrra ári rúmar 405 milljónir. Ég veit ekki það sem kemur eftir mér.
Já. Eignir hækka rúm 12% milli ára og skýrist það mestu á hækkun skammtímakrafna. Höfuðstóll jákvæður 60 milljónir sem endurspeglar jákvæða afkomu ársins. En ég ætla að segja þetta gott. Bara þakka fyrir mig og ykkur njóta vel. Já, og taka við. Fjarskiptin virkar síðan ekki. Nei, það hefur aldrei virkað með kannans. Gaman að. Við reynum að koma okkur í gegnum þetta, en við þökkum Rannveigu kærlega fyrir sitt mjög svo áhugaverða erindi sem að væntanlega situr okkur, ég að minnsta kosti sitt ansi hugsi yfir á eftir. En næsta erindi ég sannfærð að verða ekki síður áhugavert, en það ber yfirskriftina þróun í gæða- og öryggismálum og það hann Björn Gunnarsson, sérfræðilæknir og klínískur gæða- og öryggisstjóri sem ætlar að flytja það. Einum að þessa því. Jæja. Já, það var bara kvíðinn, hefði sjá hvernig það gekk með skjáin, ég hef bara byrjað að fá mig vatn, sko. En ráðherra, forstjóri, fulltrúar Hollvinarspítalans, starfsmenn og aðrir góðir gestir. Ég var beðinn að halda stutt erindi þróun í gæða- og sjúklingaöryggismálum. Nú að vita hvernig gengur. Prófum að falla svona. Já. Svona. Þannig var að í mars 1977 var mesta flugslys sögunnar ef árásirnar á Tvíburatunnlana eru undanskildar en það litust á margir sem voru ekki farþegar í flugvélunum. En þetta atvik sem umræðir, þetta var á flugbraut á Tenerife, þar sem Boeing 747 frá KLM var í flugtaki og hún rakst á samskonar vél frá Panam, flugfélaginu sem var nýlent en enn á miðri braut. Allir borð í KLM-vélinni létust og flestir borð í Panam-vélinni, alls 583. Það var svarta þoka þennan dag og það var misskilningur flugturs og áhafnar KLM. Það var ekki komin heimild til flugtaks. En Jakob flugstjóri sem var talin afburða flugstjóri, hann taldi sig hafa heimild og hann sagði "We are going" og hann gaf hreyflónum fullt afl. Hinir tveir í flugstjórnarklefanum þeir sögðu fátt, en þeir sögðu líklega við sjálfa sig "The captain must be right". En þetta leyti þá heyrið þeim límir, hann aftur í. Okay. Þetta leyti urðu mörg stórslys í flugi og reyndar aldrei fleiri dauðsföll vegna flugslys á einum áratug og atvikið á Tenerife var kornið sem fyllti mælinn. Þessu varð að breyta og þessu var breytt. Þá voru kallaðir til verkfræðingar og vinnustaðasálfræðingar og alls konar sérfræðingar og engu tilsparað og til varð öryggismenning sem var öðrum fyrirmynd og markmiðið augljóslega að það verði engin dauðsföll í farþega og vöruflutningum með flugvélum. Sennilega eru framfarir í öryggi sjúklinga áratugum og eftir framförum í flugöryggi. En gæði heilbrigðisþjónustu svona regnhlífar hugtak þar sem öryggi sjúklinga einn þáttur og í rauninni forsenda þess að þjónusta geti talist góð. Við tölum árangursríka, jafna, sjúklingamiðaða, skilvirka, tímanlega og síðast en ekki síst örugga þjónustu sem við viljum öll njóta þegar á þarf að halda. Þróun í gæða- og sjúklingaöryggismálum, hún hófst í raun fyrir alvöru eftir að þessi skýrsla kom út árið 1999. Where is human? Það mannlegt að gera mistök. En höfundar hennar áætluðu að alltaf 98.000 dauðsföll eigi sér stað árlega á spítölum í Bandaríkjunum vegna mistaka. Bara vegna mistaka. Það leiða fæst mistök til dauða og það ekki hægt að fyrirbyggja öll mistök.
En það erum við að tala fjölda sem 168 sinnum meiri en allir sem létust á Tenerife. Það samsvarar því að ein Pan-Am jumboþota fulla farþegum farið á hverjum einasta degi. Og þá eru það bara dauðsföll vegna mistaka á spítölum í Bandaríkjunum. Fyrst ætlum við ekki að trúa þessu, en nú efast fáir. Mögulega þetta eitthvað skárra í okkar heimshluta, en til dæmis áætlað í OECD-löndum að 1 af hverjum 10 innlögðum sjúklingum verði fyrir tjóni sem hægt var að fyrirbyggja. Og kostnaður vegna mistaka 15% af útgjöldum spítala að jafnaði. Þannig að mistökin ekki bundið við Bandaríkin, það alveg ljóst og nú þetta orðið eitt af baráttumálum Alþjóðaheilbrigðisstofnunarinnar, Global Patient Safety Action Plan. En það var auðvitað uppi fótur og fit í bandaríska heilbrigðisráðuneytinu og auðvitað víðar þegar þetta kom út árið 1999 og fljótlega var hringt upp í varnarmálaráðuneyti og kallað eftir aðstoð. Þar á bæ kunnum við nefnilega að nota gátlista og þjálfa teymi í að framkvæma ótrúlegustu gjörninga á öruggan hátt og það var umsjóðlega byrjað að bregðast við þessum vanda. En hefur þetta skilað árangri? Það hafa verið mælanlega framfarir á ýmsum sviðum, en hraði umbóta hefur verið langt undir væntingum og við getum í rauninni ekki lagt fram gögn til að sýna með óyggjandi hætti að dauðsföll vegna mistaka á sjúkrahúsum eru færri í dag en þeir voru fyrir 25 árum. Þvert á móti, því 2016 kom fram gögn í Bandaríkjunum sem benda til að 98% dauðsföll á sjúkrahúsum í Bandaríkjunum vegna mistaka sé verulegt vanmat. 250.000 ári líklega nær lagi. Þá lítur reikningsdæmið svona út. Það 35 milljónir innlagna á ári og ef það 250.000 dauðsföll, þá að jafnaði 0,7% líkur á að deyja vegna mistaka í einu þróaðasta heilbrigðiskerfi heims. Það alveg óásættanlegt. En af hverju þetta svona? Hvað við okkar aðferðafræði ekki að virka og hvað verðum við að gera til að breyta þessu? En sjúklingaöryggi eru sérstök vísindi og þróun þekkingar á svo stað í 3 skrefum. Þetta byggir á fræðin Will Schutz og síðan á Carl Wick. Og fyrsta stigið þessi superficial simplicity. Menn held að vera tiltölulega einfalt mál að innleiða gátlista og verklagsreglur, taka upp stigun og alvarleika veikinda og önnur svona frekar teknilega verkfæri sem hafa dugað afskaplega vel til dæmis í flugi og fleiri atvinnugreinum, en það reyndist ekki alveg svo einfalt. Því árangur af umbótum var mjög mismunandi og stundum engin. Skýringin líklega fyrst og fremst sú að flugfélög eyddu áratugum í að skilja hvernig hlutirnir virkuðu. Fyrirtækjamenningu var umbylt og miklu fjármagni var eytt í þróun og þjálfun. Til dæmis fara allir atvinnuflugmenn í hermiþjálfun í 2 daga og 6 mánaða fresti, þar sem þekking þeirra prófuð og þeir æfast í stöðluðu verklagi. Meðal annars þá að ég nota gátlista, en það þarf bæði gátlista og líka ákveðna menningu til að þetta virki og þeir sem ekki spila með hjá flugfélögunum, þeir eru bara látnir fara. Ég útskrifaðist 26 ára sem læknir og ég á von á því að þurfa að sýna embætti landlæknis fram á þekkingu mína þegar ég verð 70, 45 árum eftir útskrift. Og það ekki alltaf auðvelt að fá lækna til að fylgja stöðluðu verklagi og taka upp nýja siði. Einhver hefði kannski sagt að það var eins og að mjólka hrút. En aðferðirnar sjálfsög góðar, en það skiptir öllu máli hvernig þeir eru innleiddar. Annars stig óreiðustig, confused complexity. Við vitum nú að næstum óendanlega margt getur ógnað öryggi sjúklinga og verkefnið líklega mun stærra og flóknara en við héldum í fyrstu. Við reynum markvisst að draga líkum á byltum, komum í veg fyrir þrýstingsár, draga tíðni sýkinga og svo mætti lengi telja. Það var mikið talað svarta sauði í síðustu viku og þá rifjaðist upp málsátturinn hver sauður svartur í myrkri. Og kannski má heimfæra hann upp á þetta. Góðar ákvarðanir byggjast á því að við séum vel upplýst, að við höfum réttar upplýsingar. Við séum ekki þoku eða myrkri. Og það hafa verið sett markmið og árangur hefur verið mældur og með gæðavísum og oft hefur náðst árangur á afmörkuðum sviðum. Við höfum verið mjög duglega að búa til verklagsreglur og gefa út gæðaskjöl, en samt fyrir of margt úrskeiðis. Því verður ekki neitað. Ástandinu hefur líkt við whack-a-mole leikinn, þess að markmið að halda öllum möldvörpunum niðri.
En þegar á leikinn líður, þá poppa moldvörpurnar upp með örar og engin einn ræður við verkefnið. Það þarf samvinnu margra til að berja vandann niður. Verkfæri okkar hafa meðal annars verið áhersla á góð og árangursrík samskipti og traust. Þetta allt mjög mikilvægt. Við leggjum sífellt meiri áherslu á hermikennslu og þjálfun þar sem henni hafa eftir teymisvinnu. En mörgum finnst kerfið flókið og sumt tókukennt. Það ófullkomin sjúkraskrárkerfi, oft óljós verkaskipting og ábyrgð, það endalausar leiðbeiningar og oft bara erfitt að hafa yfirsýn, rétt eins og á Tenerife árið. Og þetta líklega staðan eins og hún í dag. Það eru 3865 gæðaskjöl í gæðahandbók SAK, en í raun getum við ekki lagt fram mikið af gögnum að þessi gæðaskjöl hafa haft jákvæð áhrif á gæði þjónustu og öryggi sjúklinga. Ég ekki að segja að þetta hafi ekki verið til bóta, en ég veit það ekki. Ég held að sumt hafi leitt til betri þjónustu og bætt öryggi sjúklinga. Ég tel líklegt að sumt sé alveg gagnslaust. Við þurfum að nýta tímastarfsfólks og aðra auðlindir vel, en okkur sárvantar gögnum svo margt og gögn eru forsenda þess að við tökum góðar ákvarðanir. En það skortir ekki vilja æðstu stjórnenda sjúkrahússins til að bæta gæði þjónustu og öryggi sjúklinga. Það sést meðal annars af því að Birgitta Hafsteinsdóttir voru ráðin í ágúst síðastliðinn og við erum hérna í deild gæða sem er hérna handan við gangi til að vinna markvisst að klínískum gæða og öryggismálum á sjúkrahúsinu. Þriðja stigið er kallað Profound Simplicity. Við höfum þurft tíma til að prófa okkur áfram, efast, reka okkur á og finna út hvað raunverulega virkar. Þetta eru vísindi og það eru rannsóknir sem munu leiðbeina okkur upp á þriðja stigið og ég held að yfirskrift þess að funda sýni að við tökum hlutverk okkar alvarlega. Við ætlum að komast upp á þriðja og efsta stig. Alma Möller, þá landlæknir, hún skrifaði góða grein öryggi sjúklinga í Vísi fyrir tæpum 6 árum, þar sem talaði að til að efla öryggi þurfi allir að hjálpast að. Stjórnvöld, heilbrigðisstarfsfólk og notendur þjónustu, vinnum saman að bæta öryggi sjúklinga, við verðum. Þetta ætti ekki að vera flókið, en það er það samt. Það er alveg nauðsynlegt að notendur þjónustu leggist á árarnar af krafti, meirum það á næstu gleru. Það er mannlegt að gera mistök. En það er kannski hægt að fyrirbyggja 50% af mistökum sem leiða til dauða. Kannski er 80%. En forsenda þess er að við lærum af mistökum okkar. Hvort sem það eru flugslys eða mistök í heilbrigðisþjónustu. Og við notum lærdóminn til að gera kerfið sjálft betra og drögum þannig úr líkum á því að aðrir gerir sömu mistök og við gerðum. Það verður að tilkynna mistök, vinna markvisst úr þeim og gera úrbætur. Á þessu sjúkrahúsi höfum við tekið okkur verulega á í úrvinnslu alvarlegra atvika á síðustu mánuðum. Það hefur ekki alltaf verið auðvelt en það var það eina rétta. En Marta Miller, sem er á myndinni, hún var 13 ára stelpa sem datt á hjóli og hún fekk stýrið í kviðinn og það leiddi til áverka á bris og kjölfarið fékk hún sýklasótt sem dró hana til dauða. Hún hefði líklega lifað hefði verið brugðist við versnandi ástand og hún flutt á gjörgæsludeild eins og foreldrar hennar höfðu ítrekað farið fram og verið gert. En þetta sorglega atvik og önnur álíka höfðu til þess að National Health Service í Bretlandi ákvað í fyrra að innleiða reglu, Martha's Rule, sem segir að verður að spurja sjúklinga líðan þeirra að minnsta kosti daglega. Er þeirra að batna eða finnst þeirra að sé að versna? Og allt starfsfólk getur hvenær sem fengið álit annars teymis ef það verður áhyggjur af ástandi sjúklings og finnst það sé ekki brugðist við nægilega við áhyggjum þeirra. Og síðast en ekki síst, sjúklingar og aðstandendur geta gert það sama. Þeir geta kallað til aðra, annað teymi. Og þessi möguleiki, hann er auglýstur allan spítalann. Þetta þurfum við líka að gera. Ég ætla að enda mál mitt á annarri tilvísun í greinu Ölmu í Vísi. Að skipa öndvegi er að vera í mikilvægasta hlutverki og öryggismenning ríkir þegar öryggir í öndvegi. Ég held að þetta sé þriðja stigið. Öryggismenning er ekki beint leið til að ná tilteknum markmiðum. Markmiðið varðandi öryggi og gæði, hún er í raun markmiðið sjálft. Og takist okkur í sameiningu að skapa öfluga öryggismenningu sem byggir á vísindaþekkingu og reynslu og einkennist af góðum áhrifaríkum samskiptum, trausti og virkri þáttöku notendaþjónustunnar, þá mun okkur ganga betur að ná markmiðum okkar, sem er að veita hágæðaþjónustu
Þessi sjúklingar eru öruggir um að allt verði gert til að draga úr líkum og þeir verði fyrir tjóni eða hreinlega deyi vegna mistaka. Öryggismenning ríkir einfaldlega þegar öryggi er í öndvegi. Takk. Við þökkum Birni kærlega fyrir áhugavert erindi sem ég giska á að það margir eigi eftir að hugsa til oft og minnur okkur á hvað það er hver einasti hlekkur sem að vinnur hjá sjúkrahúsinu á Akureyri sem að getur skipt máli í þeim efnum. En að öðru, á síðasta ársfundi þá voru framkvæmdu við þennan tengigang sem að við erum stödd á hérna núna, nýlokið. Rými hérna í húsinu, þau hafa fengið ýmis nöfn. Fundarherbergin heita til dæmis Kjarni og Naust og Hamar og Barð og Holt, nöfn sem að vísa til okkar fallega nærumhverfis. Við þurftum því að sjálfsögðu að finna nafn á þennan tengigang og við ákváðum að óska eftir tillögum frá starfsfólki og það stóð ekki á starfsfólki því að við fengum sendar 142 tillögur. En nafnið er klárt eftir yfirlegu dómnefndar. Tengigangurinn mun framvegis heita Björtuloft. Rökstuðningur þeirra nefndar sem tók ákvörðunina er að heitið vísi ekki aðeins til þess að Bjart sé yfir ganginum og hann sé staðsettur efst í byggingunni, heldur einnig tenging við náttúruna sem umlykur okkur og eins og kemur fram orðrétt í rökstuðningi, nafnið vísar einnig til skýrar hugsunar, tengsla og bjartsýni. Þeirra gilda sem við viljum rækta í samskiptum, þjónustu og þróun. Við viljum horfa fram á við, leita lausna og byggja brýr milli fólks, hugmynda og framtíðar. En þá er komið að hvatningaverðlaunum sjúkrahússins á Akureyri. En þau eru veitt starfsfólki sem endurspegla gildi sjúkrahússins á Akureyri, bætir daglegt starf og starfsanda og það eru þær Kristjana Kristjánsdóttir, deildarstjóri eða mannauðssvið sem ætlar að taka við ein og sér að þessu sinni. Kristjana, gjörðu svo vel. Ég fletta sjálf. Ok, ég held ég hafi gert eitthvað. Já, komið sæl, kæru fundargestir, ráðherra, forstjóri, samstarfsfólk og aðrir gestir. Í fyrra tókum við fyrsta skrefi að veita hvatningaverðlaun sjúkrahússins á Akureyri, verðlaun sem eru bæði þakklætisvotur og hvatning til þeirra sem leggja sig fram að gera vinnustaðinn okkar betri. Við viljum sérstaklega draga fram þá leiðtoga sem sýna fagmennsku, samvinnu, frumkvæði og kærleik í daglegu starfi. Á þann hátt að það vekur eftirtekt og hefur jákvæð áhrif á aðra. Varst þú að gera þetta? Já, ég var alltaf bara að við. Flott. Það virkar stundum. Já, ok. Starfsfólk var hvatt til að tilnefna samstarfsfólk og eða teymi sem skara fram úr í þessum 5 flokkum, öryggi, samvinna, framsækni, fagmennska og samskipti. Þeir fengu fjölmargar tilnefningar, hver annar er betri og það er ómetanlegt að sjá hversu margir hafa jákvæð og uppbyggileg áhrif á samstarfsfólkið sitt. Já, ég held að meir, já. Við skulum snúa okkur að þeim einstaklingum sem fá hvatningaverðlaun. Þegar ég hef lesið upp nafn þess sem hlýtur verðlaunin, þá langar mig að biðja viðkomandi að koma hingað til mín og fá viðurkenningu. En þegar ársfundi hefur verið slitið, vil ég biðja þá sem fengu verðlaun að koma hingað aftur upp og við tökum hópmynd af öllum saman. Þá er það fyrsti flokkurinn öryggi. Hvatningaverðlaun í þessum flokki fer til starfsfólks eða teymi sem er framúrskarandi í öryggismálum og gæðastarfi. Í þessum flokki er það 2 starfsmenn sem fá hvatningaverðlaun og þá er það fyrsti Björn Gunnarsson, sérfræðingur á gæðadeild, klínískur gæða- og öryggistjóri. Til hamingju Björn. Ég ætla að lesa þarna sem starfsfólki segir þig. Sinnir mjög mikilvægu starfi og skilir hrós fyrir mikinn metnað til að efla öryggismenningu og SAK. Til hamingju.
Næsti sem fær verðlaun fyrir flokkin öryggi er Ragnheiður. Já. Ha. Verð ég að skip. Ok, just, mér líðum sér eitthvað trega hérna, sko. Hvað er? Röðin er eitthvað truflað Ok, ok. þetta er snertiskjál. Stendur vel. Hæ. Þetta er svona alls stjarnan á þessum ársfundi. Hvað ertu búin að gera? Svona. Ég íti það bara. Já. Ragnheiður Reykjalín Magnúsdóttir, aðstoðardeildarstjóri. Þetta er sem að þau skrifu hana starfsfólki, hún er verkefnastjóri á Guðsnáð og lifir fyrir gæðastarf og umbætur til að tryggja öryggi sjúklinga. Til hamingju. Næsti flokkur er samvinna. Í þessum flokki er veitt viðurkenning til starfsfólks sem sýnir framúrskarandi árangur í teymisvinnu. Sérstaklega er horft til framkomu, skipulags og upplýsingagjafar. Og svo starfsmaður sem lítur hvatningaverðlaun í þessum flokki, Sólveig Hulda Valgeirsdóttir, deildarstjóri. Yndisleg í alla staði, skilningsrík, hvetjandi og stuðningsrík, frábær í teymisvinnu, jákvæð og yndisleg og sannur heiður að vinna með henni. Hún hefur huggað mann þegar starfið reynist erfitt og gefur upplýsingar á skýran og skilvirkan hátt. Sólveig tekur alltaf jákvætt í allar hugmyndir og verkefni sem hún fær. Innilega til hamingju. Þá er það flokkurinn framsækni. Hvatningaverðlaun í þessum flokki eru veitt starfsfólki sem hefur stuðlað að framþróun á sjúkrahúsinu. Þetta getur meðal annars náð til þess að innleiða nýja þekkingu, stuðla nýrri eða breyttri notkun á tækni eða ýta undir rannsóknir sem eru til þess fallnar að bæta meðferð og þjónustu við sjúklinga. Svo starfsmaður sem fær hvatningaverðlaun hér fyrir framsækni og þróun er Brynja Vignisdóttir, hjúkrunarfræðingur. Brynja er frá starfsfólkinu, frumkvöð í því að koma TMS-teyminu á laggirnar sem hefur barist fyrir inntöku nýrar meðferðar og hugsa framsýnt með þróun þjónustunnar að leiðarljósi og sett á laggirnar TMS meðferði fyrir sjúklinga á göngudeild geðdeildar. Til hamingju, Brynja. Fagmennska. Með hvatningaverðlaunum fyrir fagmennsku er meðal annars horft til starfsfólks sem leggur sér sérstaklega fram fagleg vinnubrögð, hvort sem er í klínísku starfi eða öðrum störfum innan sjúkrahússins. Á þessu sinni þá er einnig 2 starfsmenn sem hljóta hvatningaverðlaun í þessum flokki og fyrsti starfsmaður hérna er Brynja Dröfn Tryggvadóttir, deildarstjóri. Brynja komst því miður ekki til að vera með okkur í dag en biður fyrir kæru kveðjum og þakkar kærlega fyrir sig. Ég ætla að lesa þetta upp það sem var skrifað hana. Hún er fagleg, víðsýn, lausnamið og auðvelt með að fá starfsfólk með sér í lið og setur þarfir annarra á undan sínum. Bendir starfsfólki sínu á hvernig það getur vaxið í starfi og hvetur áfram. Brynja heldur vel utan hópinn sinn og tekur málstað hópsins þegar henni finnst á okkur hallað. Þá er það númer 2. Það er Guðjón Kristjánsson, forstöðulæknir.
Lesa upp fyrir Guðjón. Öflugur liðsmaður sem hefur hag sjúklinga og framþróun stofnunar að leiðarljósi. Sýnir öllum virðingu, hvort sem er að ræða kollega, sjúklinga, nemendur eða aðstandendur. Kemur jafnt fram við alla og mismunar ekki. Hann er kennslufús, hvetjandi og styður teymi sitt vel. Er harðduglegur og leggur allan sinn metnað í bæði að sinna skjólstæðingum og sækja hingað sérfræðinga og auka framboð þjónustu. Til hamingju Guðjón. Þá er það 5. flokkurinn og það er samskipti. Hvatningarverðlaun fyrir samskipti eru veitt einstaklingi eða teymi sem sýnir framúrskarandi samskiptahæfni, kemur fram af virðingu og hlýju og miðlar upplýsingum og skýran og aðgengilegan hátt og stuðlar að góðu andrúmslofti og trausti innan vinnustæðarins og í samskiptum við sjúklinga. Í þessum flokki þá fær hún verðlaun hún Eygló Brynja Björnsdóttir. Það fá að lesa fyrir þig. Algjör fyrirmynd í samskiptum, hlý, ákveðin og miðlar upplýsingum til starfsfólks með skýrum hætti. Á auðvelt með að fá fólk með sér, hrósar og er fyrirmynd. Hefur einstaka nærveru og nær til hópsins með virðingu og vinsemd og heldur vel utan það starf sem framfer á endurhæfingadeild. Til hamingju. Þetta er svo fallegt, það er svo fínt í hjarta. Já, bara kæru verðlaunahafar og tilnefndir, til hamingju með ykkur og innilega þakki fyrir ykkur og ykkar góða framlag dag eftir dag. Þið gerir sannarlega gæfu muninn. Takk fyrir mig. Takk kærlega fyrir þetta, Kristjana. Það er svo verðmætt að taka eftir því sem er vel gert. Við getum eytt og varið löngum tíma í að taka eftir því sem fer úrskeiðis, en það er ekki síður mikilvægt að taka eftir því þegar að liðsfélagarnir gera vel. Og mín upplifun sem tiltölulega nýr starfsmaður hér á Sjúkrahúsinu á Akureyri er að sú menning sé ansi ríkjandi. Fólk er að klappa hvert öðru á öxlina og það getur skipt öllu máli. En talandi um eitthvað sem ætti að fá klappa á öxlina, næst eru það hollvinir Sjúkrahússins á Akureyri sem er Sjúkrahúsinu mjög verðmætt. Markmið hollvina er að styðja og styrkja starfsemi Sjúkrahússins. Það er gert með því að vekja athygli á og hvetja til eflingar starfsemi á opinberum vettvangi í samráði við framkvæmdastjórn félagsins Sjúkrahússins. Einnig standa samtökin fyrir fjáröflun til að kaupa á tæki og búnaði handa Sjúkrahúsinu. Við bjóðum innilega velkomin í pontu Jóhannes Gunnar Bjarnason, formaður hollvina Sjúkrahússins á Akureyri. Heilbrigðisráðherra, bæjarfulltrúar, forstjóri og góðu fundarmenn. Ég leitaði lengi að ræðinu minni frá í fyrra, hún heppnaðist ljómandi vel, en fann hann ekki þannig að þið fáið brakandi ferska ræðu. Hollvinarsamtökin voru stofnuð árið 2013 og eru því 12 ára gömul. Tilgangur og markmið samtakanna er að bæta starfsaðstæður starfsfólks og bæta þjónustu við sjúklinga. Samtökin hafa á þessum 12 árum keypt fjölmörg tæki sem bætt hafa tækjakost sjúkrahússins verulega. Í stjórn samtakanna sitja 10 manns sem öll bera hag spítalans fyrir brjósti. Helstu áhyggjur stjórnarmanna lúta að meðalaldi stjórnar en hann er yfir 70 ár. En þrátt fyrir háan aldur eru stjórnarmenn driftamiklir og hefur starf samtakanna gengið vel síðastliðið starfsár. Alls voru keypt tæki fyrir 63 milljónir sem er svipuð upphæð og það síðast ár, en töluvert lægri en á afmælisárinu 2023, en á þessum 3 árum voru keypt tæki fyrir 240 milljónir króna. Helstu tæki sem keypt voru á þessu starfsári voru speglunarsamstæður fyrir skurðstofur sem kostuðu 30 milljónir, þvottavélar á speglunardeild sem kostuðu 9 milljónir,
lungnarannsóknartæki og lífeðlisfræðideild sem kostaði 7,5 milljón, hágjörgæslurúm og gjörgæslu fyrir 7,5 milljón, hitakassi á barnadeild fyrir 6 milljónir og lífsmarkamónitor fyrir nýbura barnadeild sem kostaði 2 milljónir. Og svo fjölmörg önnur smærri tæki. Næsta verkefni Hollvinasamtakanna kaup á tækjum og húsgögnum fyrir Kristnesspítala. Nýlega voru afhenta 2 spjaldtölvur og búið að panta hægindastóla sem koma fljótlega. Kristnesspítali fagnar aldarafmæli árið 2027 og munu Hollvinasamtökin koma með myndalegt framlag á afmælisárinu. Framundan eru spennandi tímar á sjúkrahúsinu á Akureyri. Nýbygging í burðarliðnum og því fylgir uppfærsla á endurnýjun og lækningatækjum. Eflaust mun ríkissjóður greiða megnið af þeim kostnaði sem fylgir tækjakosti en það sem upp á vantar munu Hollvinni dekka. Góð lækningatæki eru einstaklega mikilvæg fyrir sjúkrahús á margan hátt. Þau auka líkurnar á því að læknar fáist til starfa, þau auka líkurnar á að hægt sé að þjónusta sjúklinga í heimabyggð og þau tryggja að þeir fái sem besta þjónustu. Það er einstaklega gefandi starf að vera í stjórn Hollvinasamtakanna. Þakklæti til starfsfólk og sjúklinga er meira en næg umbun fyrir fyrirhöfnina sem fylgir stjórnarsetu. Áhugi og hugsun stjórnarmanna tryggir það að samtökin munu koma mörgum verkefnum í höfn á komandi árum. Að lokum vil ég þakka fyrir hönd stjórnar, Hollvinum, fyrirtækjum, félagasamtökum fyrir stuðninginn. Án þessara aðila gætum við lítið gert. Takk fyrir. Kærar þakkir fyrir þetta innilega. Sjúkrahúsið á Akureyri mun nú heiðra starfsfólk sem lætur á störfum vegna aldurs með innilegu þakklæti fyrir þeirra framlag, en mörg þeirra hafa starfað hjá sjúkrahúsinu til fjölda ára. Og það eru þær Kristjana Kristjánsdóttir, deildarstjóri mannauðsdeildar og Erla Björnsdóttir, framkvæmdastjóri mannauðssviðs sem að taka nú við. Svona. Ok, ég er bara svo lítið eftir. Hann er hérna með okkur. Herðu, nú er komið á einu skemmtilegasta dagskrárlið ársfundarins. En í ár það 14 starfsmenn sem verða heiðraðir fyrir störf sín á sjúkrahúsinu á Akureyri. Þessi starfsmenn eru hættir störfum og hafa hafið eða eru við það að hefja töku lífeyris. Starfsmenn verða kallar hingað upp í stafrófsröð og fá afhent umslag og blóm og ég vil endilega biðja ykkur í salnum að klappa fyrir hverjum og einum sem er kallaður upp. Þegar ársfundi hefur verið slitið vil ég biðja hérna heiðruðu starfsmenn að koma hingað aftur upp því við ætlum að taka mynd af öllum hópnum saman. Þannig að bara takk kærlega fyrir ykkar góðu störf. Árún Kristín Sigurðardóttir. Hannes Ragnar Reynisson. Og Helgi Haraldsson. Hildur Haraldsdóttir. Hulda Kristjánsdóttir. Já. En hún hefði því miður ekki tök að vera með okkur hér í dag, en við sendum henni bara góða kveðjur. Jónas Reynisson. Irina Troskova. Nei, og hún hefur ekki heldur tök að vera með okkur hér í dag, en við bara sendum henni góða kveðjur. Kirsten Gotsk.
Ólöf Matthíasdóttir. Og Sigurlína Örlygsdóttir og Svanhildur Sigurgeirsdóttir hafa ekki tök að vera með okkur hér í dag og sendið okkur hverjum við skulum klappa fyrir þeim. Vaka Jónsdóttir. Valgerður Stefánsdóttir. Og Þorvaldur Ísleifur Þorvaldsson. Þið komið. Bara já, takk fyrir okkur og takk fyrir ykkur. Kæru gestir, við höfum í dag litið öxl, rýnt í stöðuna, fengið dýrmæt sjónarhorn og minnst þess sem hefur áunnist, en ekki síður hort fram á veginn. Það er ljóst að framtíð sjúkrahússins á Akureyri mun einkennast bæði af áskorunum og tækifærum, en ekki síst af metnaði til að þróa áfram þá þjónustu sem samfélagið okkar treystir á. Ég vil í lokin færa öllum sem hafa lagt sitt af mörkum til fundarins kæra þakkir fyrir fróðleg erindi og hlýja nærveru. Sérstakar þakkir fá að sjálfsögðu þau sem tóku hér til máls og þau sem standað undirbúningi fundarins. Ég vil minna fundagesti á að áskýrslu sjúkrahússins á Akureyri ásamt áhugaverðum talnasafni er búið að birta á heimasíðu sjúkrahússins en hún veitir enn betri innsýn í starf sjúkrahússins sem er mjög umfangsmikið. Þá er rétt að minna ykkur öll á heimasíðun okkar og samfélagsmiðla þar sem við leggjum okkur í líma við að koma upplýsingum starfsemi sjúkrahússins á framfæri til ykkar. Ég hvet ykkur öll til þess að nýta tækifæri hérna í kaffinu rétt á eftir til þess að ræða áfram málefni fundarins. Því að áframhaldandi samtal og samvinna og samstarf er lykillinn að bættri heilbrigðisþjónustu og öflugum innviðum. Með þeim orðum þá lýsi ég ársfundi sjúkrahússins á Akureyri 2025 formlega slitið og þakka ykkur öllum fyrir þátttökuna.